Story time. Another day, another story. This is my story namhlanje, guys. And if you're Bona, I do story times on TikTok and also here on YouTube I do story times. And if you're Bona, it's your first time, I was asking this story. Well, this is where we do stories. This is Mana Kubantu. Aba anonymous, abayanibhalela and then bangafuna ukuchaza amagama abo, and then mna ndibalisa stories abo, and just I'm a storyteller. And if you're enjoying Dobona app and you want to be the part of this family, make sure you subscribe on this channel, you watch this new video fully, and also comment down below. So you can ask stories like uthi anonymous mna eyami impilo andiyazi noba ndizothi ibotshiwe, andiyazi noba ndizothi ukhona umuntu oyicontrolayo, kodwa soloko kwathi mna ndinendoda kodwa endingayiboniyo. I have a spiritual husband. Uthi le nto kudala yandehlala iminyaka le nto ikhona, ndingathethi ngayo, endihlupha ndiyicinga mna ndedwa. Uthi kodwa ke ngoku ndithi make ndikubalisele ngale nto bayiqala kanjani and ndimhlukumeza kanjani nomoya wam futhi nempilo yam. Uthi mna ke ekukhuleni kwam ndikhule kwikhaya apho khona kuthandazwa khona, kusekhaya nje kuyakhonzwa yonke into right nje, uthi singisiwe apha ekhaya. Khona umntu wazi into amayeza okanye uhamba abantu bamayeza ntoni nontoni. Uthi ndikhumbula kahle sasisesikolweni, undima sesikolweni nje siyafunda uthi I have this friend. Uthi le friend yam ke mna naye asikho smart kakhulu eklasini. Uthi mna ke nake ungumuntu othanda izinto zeziwasho ntoni nontoni. Abesithi mna ndizohlamba ngeziwasho for inhlahla nononto. Uthi neyindibona uthi mabanye nenhlahla. Uthi noko bayithi bamihlamba ngeziwasho ndibomba into zayo ziyakhuphuka uthi mina inhlahla. Uthi ndim anonymous ndiyibuze tshomi. Uthi manje ndiye ekhaya kuyathanda ukuthi ndizongena into zetshomi. Ndiyibuze tshomi bathomi uthi wena njani kule nto. Bathi utshomi hey ndifumane iyeza kutata ubani papa bani uhlamba ngalo uthini medekalo uthini. Uthi into zakho zivele zikhanye imarks zakhe esikolweni, uthi uyapasa nje yonke into yakhe veyikhanye ikushale imarks noma sewurongo. Uthi yam ndiyifunile nto because ndiyafuna uimpress ekhaya ngoba ekhaya yinto enkulu uba umntu adane report egcwele nje 6 no 7, yinto enkulu nje uba upase ubonakala bo-smart kid. Uthi ndifuna abantwana besikole bakurespecta xa unala ora yoba wena uyapasa. Ndimkelo anonymous nitshomi yam, utshomi yam indembisile uba you know what ndizokusa kule ndawo ndizoya sobabini and then nopapa bani mane uzosinika le zinto ukuzisebenza ukuzopasa. Uthi ngaloo mini ndakho ndihambuyela ekhaya ubusuku bonke ndacinga nale nto koma unoba mhlawumbi kuzawube kunjani, how I am going to feel sendipasa, bazothina abazali bam, bazothina ekhaya. Uthi ndandiqomba ndiyayibona le report yam kagrade 12. Uthi sendizibona ndiba ndiyakweliphi izinga, uthi sendizibona. Uthi hey xa sake ngakusasa kusako-Friday isikolo siphuma early, sizaza kuzosaphuma isikolo early, ningaphuma isikolo siyahamba netshomi yam. Uthi ndinokuthanda isitshomi. Uthi nyhani ke ndihambe ndiye esikolweni njengesiqhelo. Esikolweni isikolo ke siqhube kuthi tshibe yiloo nto ke kube Friday kuba ku-Friday siphume early isikolo. Tshomi athi jonga ke sizophuma sihambe siyehla sithe kuyilali engezantsi kunale sihlala kuyo. Uthi ilali engezantsi. Uthi sizofika phaa sizohamba ngezantsi kwelali singabonwa ngabantu xa siya phaa ngoba wathi ifla kubonwe ngumntu okwaziyo. Uthi hey nyhani sihambe netshomi. Uthi sihamba. Uthi xa sifika phaa ke upapa bamani athi hayi ke makungene mna because ndim lo uzisiweyo ngale nto notshomi xa bebesemhintile utata lo. Uthi ndingene. Uthi kwaSaustralian zange ndifika andibuze utata uba ndize ngantoni ngongathi la seyawe ngayo yonke into uba okay ndize ngoku. Wafika nje wathi hlala phaa. Uthi ndahlala ke. Uthi utata wayigaya into ayigaya. Uthi utata kandiqomba okay unobuzane woya nini. Uthi wayigaya into ayigaya qomba utata unobuzane woya nini angathi neshori nje lo tata. Uthi wagqibayo egqibayo uthi wathi mandikhulule ipeyinti yam. Uthi mind you iqomba hayi utata unobuzane ndidlwengula ngoku. Uthi mandikhulule ipeyinti. Uthi tata khulula ipeyinti yakho. Uthi waqomba hayi uthi usethukile msakhulu tata anza ngokuhlala ke apha ke apha. If ufuna uphuma udlale ke uphume uphele apha emzini wam naxekile ngazondibala ngani nento abesikolo uba ndiba besikolo basileyo. Ndithe khulula ipeyinti yakho ndizoyidibana namayeza ndithi uthe ufuna upasa bona ufuna ubheka phambili so ke ndizokwenzela loo nto. Ndayikhulula le peyinti. Uthi le peyinti yabotshwa notata wayebotshwa ibopha bedibana nezinto bedibana nezinto uthi wayifaka ebhotileni.
uyivala ibhotile uthi wathi uyabona ke ngoku into zakho zohamba kakuhle uzawuthi nje uhlele eklasini bekathi kukho into ekuhlebezelayo ekuxelela ii-answers okanye ozohlelwa yinto embi sakuxelela le nto ozohlelwa yinto embi and then wena uzofumana ithuba usuke kuloo nto le usinde uthi hayi ndabona ngathi ndizoba nento ngathi i-angel ezimane ndixela izinto indibhekisa phambili uthi emva koba ke ibophile utata le nto wayifaka ebhotileni wayifaka namayeza le peyinti yam uthi ndim ke loo nto ndiyaprodusa napeyinti watata mandibeka imali ndaphuma kanjalo nje uthi zange ndinikwe yeza uba mandisebenzise kumotoni kaveka kabothwa nje laa peyinti uthi ndahamba ke netshomi ndayixela baye ndikhululiswe yipeyinti foni noba kwakugcina ngepeyinti ndithangasithakatha loo tata uthakathi wantoni ndala ndayenza nalaa nto endiyasebenza jonga mna ngoku uyasebenza kum jonga mna ndiphi ngoku ndipasa so ndathina ndinawo friend just the process friend just the process uyazazi itsho uthi hayi ke nyhani ndagoduka ndafika ekhaya mandinziwe ekhaya ekhanazayo asenziwa izinto I'm not gonna tell anyone that I did such a thing yayifihla ekhaya uthi hayi ke nyhani kwakutha nje iveki uthi zahamba kakuhle izinto esikolweni uthi ndandingayazi nam uba ibrain ithathephi or kwenzeka kanjani ndave ndasmart ndive ndathanda incwadi nje nam uthi yonke into ezenzekela mani uba ndiyabhala kukho into endixelelayo uba vele bekho into endixelelayo emoyeni uba bhala into ethile uthi sasipasa ngamalengiso notshomi yam to the point yoba sathi aphuma sayo kwidiskrithi somela isikolo sasipasa phezulu nyhani uthi emva koba kugqithe iveki ezo ke yaphela inyanga siyenzile sisibopho uthi andazanga mani ndiyava mani baxandilele kunento evele ikhwekhwele ngathi ityhile ngoku yaqala kanjalo nje le nto uthi ngathi ityhila njengoku uthi ka ityhile ngoku ndithuke ndijonge ndimokhe andibone nto uthi iphinde le nto ingathi asonde ngathi ityhile ngoku uthi ndithuke ndijonge uba kwazika ngoku uthi ndingamboni mntu utyhila ngoku uthi but ndiyaba ngumntu ngathi ndityhile ngoku uthi ndingabantu ndilale uthi ndiziva mama ngumntu novalo ndoyika ingathi ikhona into eyenzekileyo embi kwaye ikhona into ezakwehla okanye ndiyayiva lo moya ndiyoyika uthi ndithandaza ndisinxiba ndiyoyika uthi hayi ke nyhani ke igqithe loo nto leyo ngaloo mini uthi but ever since then ngumntu ophupha amaphupho woba ndaphupha ndithatha umtshato wawumhle kanjani nephupheni uthi ndaphupha ndithatha nalo guy unxibe isuti uthi mind you andiboni ebusweni uthi sathatha noguy walifaka iring uguy sathi ndathuka qomba ayibone nokwenzeka uthi ndathatha ephupheni uthi hayi sana emveni koko uguy ndandikwazi uba ndimandilele nje ndinganemali ndimandilele nje uthi ndibone ngathi ndiyambona esiza uthi vele ndiphelelwa ngamandla ndiyambona unxibe le suti uthi azi ndiyiva ibhedi yavuleka uthi ndilele ndedwa masebebhedini ndayiva ibhedi yatyhilwa uthi ityhilwe ibhedi uthi sesilotanto ke ngokucapha ke ngoku sesi-spiritual husband naye apparently ubhayindwe nento laa peyinti yakhe abayisebenzisayo bambhayinda nesilwane esaa silwane esiya simxelele answers isilwane ngoku sifuna izikiziki hayi isilwane saza kuye ngemelele nje ebhedini ugel uthi satyhila sinxibe isuti isilwane uthi senza suti yomtshato uthi senza uthi sayenza le nto yazo isilwane uthi andinamandla sayenza le nto yesesilwane xa igqiba ukwenzeka uthi ndithuka xa ndijonga imali kukho into athi bokukaza napha ebhedini nalapha kubebhedini ndiyabona mani likho nto egqiba ukwenzeka nje apha esirinji uthi umntu waqala mpolela isitshomi kwensandiqoma nikwazi uba sihlababekhaya uba heyi ndinamaphupha amabi mani kufika izinto ndilele yonke le nto ebekhaya kaloku kodwa ndenzeni ndaqala ndithiwa abantu abaprofethayo phaa uba ndenzeni ithini uthi hayi ke nyhani ndaxela itshomi ndayifona ndatshomi heyi kukhona unogayi ofikayo apha ebusuqelelele izinto ezikulu uthi athi gqilo gayi andandiboni nasebusweni but uyayenza le nto bendiyibona uba yinto yenzeke emanyhani lena uthi onthako dathi ngumntu endimphuphileyo ngathi nditshata naye ephupheni athi tshomi hayibo ubuthe ufuna upasa kaloku so yonke into ine-sacrifices so please ndiyeke utagqiphe efuna utshomi uba nomsindo uyavuta ude ndiqhathana oma ndiyakowabo ndomthukela kowabo because how come uba agqiphe efowuni kum emveni ngoba endifake kule nto knowing very well uba le nto izoenda kanjani uthi ndiye kowabo uthi ndithe ndisebenza kutsho mselinde ngapha kwegeyithi uba ndiyabo uyifika mabandiyasa selinde ngapha kwegeyithi sisithi efondini uzawubona uba uthini ubufuna ujikisa iye kuxeleni uxele ndiyikela suxelela mna ntophele
uthi hayi ke utshomi ngixela uba mna lo qhele uba ufuna uphindiselisa izinto emva iye kubhuti lo wayekwenzele uhlukane nam okanye nakowabo ugena uthi ndivuta uthi ndithi ngomama waselale nto ndibuba kwenzeka nto ndikwanokhaza ndiyafuta ungafika ekhaya nerumini ngena ngumsindo ngumntu yaboba kwenzeka nto andikwanoyithetha ngoba ndiyayifihla le nto wathi umama wam heyi usewatshintsha waneminye into etshintshileyo ngakuthanda nokuceba uthanda uba amaphupha amabi ngawe wena ikhona nje into engakakuhle apha othi kuthi umama wam koma ndizayiphika ndizoyivuma yonke nto uthi ndihlale ke nyani uthi ndiceba yeyi xa isisa laa nto ebusuku zawudlala nayo ngoku uthi heyi ize le nto uthi heyi hayi ize le nto iphinde yenze same thing iyaza ivule ingubo ingene kum ebhedini indikhulula impahla izitike ngam ngayihlika ebhedini iwokhe apha uthe ndaphela ndiyiqhela ke ngoku le nto yezesilwane uthi mind uyaphela kwa into yentlahla yasesikolweni into yentlahla yasesikolweni yaphela ndayeka upasa ndabe ndadoma yonke into zabheda nje zabheda zonke izinto zaphithana zonke into zam zaphithana ndaxabana nale tshomi sisovane siphithene kwalapha ekhaya ndingumntu odrambe oqumbileyo ohlala yedwa ngoba kaloku ndiyitywa intlalo uthi naye ke izinto zam zahamba kakuhle ngoku sethi nto mane ndizifethisela everyday enzela njengam uthi ndahamba ndileya kwelaa qhele ndiyoxelela uba malifuna into yalo xa ndifika kwelaa qhele ndimothi into yalo ixhele lathi heyi andizokwazi uyirivesa mna ndayithatha laa bhoti ntoyolahla emlanjeni yam kanomlambo ndiyazi uba iyotshona uzawuthini ke untombazana uthi hayi kaloku ubukulahla isilwane uzokhupha ezinye imali hayi imali nje futhi imali ezitshisiweyo isilwane sisitha ngaso ndasokulahla le entabeni ndenza amayeza ndithetha amayeza ko-PPP ndizama ukunya ngasuse le nto ayonto evesi yenzele siyirivesi undabe ndiqomba imali efuna umntu i-50,000 ndikazayithatha phi ndifile ngalo tata ubiza i-50,000 kube yabandakana nesikolwana nayo uthi hayi ke kwacaba ke ngoku unyaka uyahamba ndinesisihluna sifakileyo ekhaya ndisavana nefemeli yam because ndifile ngathi bandihlele emagxeni at the same time bona bayazi bakwenzeka ntoni but mna ndifile ngathi bandihlele emagxeni because I can't tell them bakwenzeka ntoni at the same time ndi-frustrated ndicela bandiyeke uthi ayithiwe masisovane asifuna nobonana bayabuza abantu uba nitheni ngasovane ngulo sinebhifu eshushu but nesiba benzeyaba yenziwa yintoni lahamba ixesha kafika le-exams uthi zandibhala kwe-exams ndabhala isubject eyi-1 gqaba ndayapha kungandidikwe uthi ndingumntu ograba ngumntu unemuza ndisakhathali uthi ndiyazi mandandi nomoya wesivuthe endingawaziyo ungakhathali uthi ndabhala isubject eyi-1 gqaba ndaphinda ndayapha uthi kwala-1 caba ndaye ndayifeyila ndikhathali uthi ekhaya abantu basurprise babe ndiclever kwenzeke ntoni basuke ndadoma ndithi bona bebebona laa nto bebendibasagqithi also before uthi wengekho domo uvele wawesi so ke ukaba kwabo bamxelela bazomsa kumthandazi into zodola uthandaza lakusho amadimoni la anawo so that ufuna unyaka ulandelayo uthi uba ndaqomba andiye apho because kuzawuvela uba mna ndenze amanyondulula nje entakatho enje ndinesilwane mna emase ndifikela sesizolana ebusuku undiqomba ndizoya apho mna because kuzawuvela amabibi amapha ekhaya uthi ndavuma uthi kwakubizwa abathandazeli ke kuthiwa namadimoni kuba kaloku andifuni uya kumthandazeli mna ndishiyeni netshiki kuba ngathi makandithandi yapho ndihlale phantsi uthi ekhaya kuvele kubizwa abafundisi ke ngoku uthi bandibeke izandla abafundisi bandithandazele bandibeke izandla uthi hayi ekhaya kuthi bethandaza phezu kwabo undixelelwe yenza le nto nithi xa niyigqabile uthi hayi mani ndandingane nomoya mani noba I don't give yabo uthi ayindim ke loo nto ingakhathali uthi lahamba ixesha ke nesisilwane udagqitha ixesha ka-grade 12 gap year after gap year after uthi yaphela 3 years enesilwane uthi hayi ke wona sendisiqhelile ke ngoku ndingasafuni umfana sendisiqhelile isisu esingathi sezinto ziredi kum uthi umfana seyeza ndenzela izode mna sendizaziba ne-boyfriend ithi mna nje lakanam ethi nam but akho nto ilunga yam yonke into yachitheka ngoku into yabheda uthi manje esi silwane sasifika every day sometimes siyakwazi ufika uba ndisesaloni ndivele uba ndifolile ndivele belo buthongo into yathi ndiyalala uthi into ngathi ndiyalala vele kufike uthi ndiyibone ngathi ngene emnyango ixesha ngathi ndibuka ubuthongo ndiyibone ngathi ngene emnyango laa nto uthi hayi ke izawufika ibe loo nto kanti ndiyaphakama esitweni uthi ndim ke lowo ngoku asakalohlala phakathi kwabantu waloo nto nalelela uba ndifike noba sendiphi kulapho ndizobona khona uba mandishukumele le nto uthi ndaxelela uba you know what mna zohamba
ndithengisa ngomzi iimpahla ndizofumana imali ndisuse isilwane kum. Uthi hayi kwasekhaya ke wona sendingumntu ozulayo anyamalale athini uthi ndangamameli kwa ndadibana netshomi ke apho ekungameleni kwam ndihamba esithubeni satshaya izinto zitshaywayo sihlale emekhukhwini etawuni sipholile ikhaya ndisakhathalela nokukhathalela but esilwana sindinga ngasiyandivikela. Ulapho ndadicide akhona uba mandithengise umzimba wam ndizawuboma ndifumane le mali elixhwele ndizawususa le nto ilapha kum because I feel like ngoku le nto iyandihlukumeza because ayizisi into intle only izisa nje ububi kodwa nje. Unana uyiqoba ke le mali uthi first mali ndayigqiba yathi xa seyikuphaa ku-30 imali ndandiyiqoba caba yabiwa ziitshomi zakhe ezoyitshaya nazo yabiwa ziitshomi zakhe wacaba akakwazi uphinde futhi alantuze athathe laa mali ayidibanise nemali because kaloku ufuna ayiqala ekuqaleni. Uthi hayi ndim ke loo ndaphinde ndaqoba futhi imali uthi andihamba ngeemfifa zikaThixo okanye kanjani na but ndayena kangigqiba uqoba imali ndave ndaya ekhaya straight. Xa ndifika ekhaya uthi ndafika ndatsho isikhalo ndakhomfesa yonke into endiyenzileyo from the beginning ndayenzayo ndifuna ugrade 12 wacaba ke ekhaya kuwabo kuzawufuna umntu ozamphilisa uzawuhanjiswa kwezi ndawo zecawe ntonto nomntu kodwa thina ndifuna uyacaweni uyayazi indawo ethatha ufuna uyilahla khona. Abazali bakhe cawa ke bayavuma uba makaye kule ndawo ethathe kuyo ayoyiphindisela khona baya nabo ke bakhapha baya. Kodwa afike utata wakho wanikwa imali makayolahla esi silwane uthi sahamba ke njalo sayolahla esi silwane kuthi noko basilahlile kwezo silwane ndaye ndagula ndabikho right. Uthi ndahamba kanti ndabona amaqhakuva ndangumntu ogulayo uthi you can't pinpoint uba ndigula yintoni but ndava ndagula uthi ke emveni koko ndayeka ugula ndangathi ndiyaphila ndarayithi uthi ekhaya bandisa kwirehab ke kodwa ndandisendingumntu osetshayo nezinto ezitshayayo ndasa kwirehab. Ndabuya ke ndaxela uba impilo yam ndiyayitshintsha uthi emveke koku ndaye ndayitshintsha impilo yam. Ndaxela ke ukuba ndifuna umsebenzi because sendishiyekile esikolweni isikolo ndisiyekile ndithi mna ndandakhathali. Ndaxela uba ndayitshintsha impilo yam ndahamba ndayohlala kwenye indawo ndimka elalini yam ndiyohlala kwidolophu thizeni nditshintsha impilo uthi ndaye ndafumana kumsebenzi. Ndibhala njengoku I have my own place ndinomsebenzi futhi I have a child ndonwabile nje impilo yam kakuhle but ke ngoku into yam ndingathi ukumamela itshomi uthatha ingcebiso yetshomi knowing very well uba ikhaya lakho lithini or ubhiliva kwintoni from kowenu thatha iingcebiso zamayeza from friends and then loo nto leyo yaphela ndithatha isilwane ebendingasazi ndaphela ndinesilwane esindixakeleyo esindimoshela yonke impilo yam ndilapha nje isilwane siyayimosha impilo yomntu. All I can say is be careful of friends, be careful of imithi ongayazi, be careful of going emaxhweleni to get izinto kalula ukubasa kalula okanye imali kalula utshintsho zonke ezo zinto zingaphela zokuchana. Isitori sakhe ke siphela apho guys, siyaphela isitori sikasisi apho. If esi story uyasithanda make sure you like, you subscribe on this channel, you comment. Of course, you will see the comments. Yeah, can't wait to see you guys next time. Bye.